Fe nhw i wedi cael Morris, ac pan o'n i'n blentyn es I ysgol cyfrwng Saesneg yng Nghaerdydd. Pan nes I adael ysgol, o'n I methu siarad Cymraeg. O'n i'n gallu dweud falle ambell I beth fel hoffi coffi, rhai o lliwiau, dydd Llun, dydd Mawrth ac yn y blaen. Ond bydde'r Cymraeg wedi bod yn wych I fi pan nes I adael ysgol. Mewn gwirionedd roedd yr agwedd tuag at y Gymraeg yn un tocenistaidd a nawddoglyd, mae'n rhaid dweud. Ac roedd yna rhywbeth fel 2 awr pob wythnos, tra roedd yr ysgol yn dweud bod pynciau fel Saesneg, mathemateg a gwyddoniaeth yn hanfodol. Hwyrach yn ystod fy mywyd, nes I benderfynu I fynd ar cwrs I oedolion I fabwysiadu'r Gymraeg. Ond yn anffodus, mae yna llawer sy'n methu ffeindio'r amser neu jyst ddim yn cael y cyfle I wneud be nes I o ran dysgu fel oedolyn. Yn anffodus, dyw ieithoedd ddim yn gweithio ar y cyfan fel pynciau yn yr ysgol. Fel bydde y Cymraeg fel cyfrwng addysg yn lot well na pwnc, yn enwedig pwnc tocenistaidd fel mae pethau hyn o bryd. Dyma pam fi'n galw ar y gweinidog dros y Gymraeg, sef y prif gweinidog, I weithredu er mwyn sicrhau yr hawl yma I bob plentyn yng Nghymru. Ac dyma beth yw really, yn y bôn, sef really, yn 2013, mae'n anerbyniol I beidio roi'r Gymraeg I bob plentyn yng Nghymru. Ac dwi'n cefnogi'r alw am wersi cyfrwng Cymraeg yn pob ysgol yng Nghymru. Gallid addysgu plant gwyddoniaeth, hanes, technoleg a lot o pynciau eraill trwy gyfrwng y Gymraeg. Mae addysg ansawdd yn gallu rhoi gymaint I blant, nid yn unig sgiliau ar gyfer gwaith a'r gyrfaoedd, ond hyder a hunaniaeth. Bellach wrth gwrs mae'r Gymraeg wedi cyfoethogi fy mywyd I yn personol gymaint, ac hoffwn I weld yr un sefyllfa yn bywyd fy cyd-dynasyddion yng Nghymru.